Hi, this is Dr. Alyssa Kayumba again from AKV Psychological and Consulting Services. Today I have a little bit of downtime, so I thought I'd make a short video on a topic that has been on my mind for a while, and it's actually quite timely today because we currently have a snowstorm in Minnesota in April, and the roads are slippery and dangerous, and so I'd like to cover on stress and depression and anxiety. But the rest of this talk will be in Hmong because the topic is more specific to that community and the cultural components related to stress and depression. Tiam sis hnub no kuj yog lub 4 hlis ntuj los pem Minnesota no tseem los ib kob snow loj heev kawg nkaus thiab kev kuj nplua kawg nkaus, es kuv thiaj li xav tham me ntsis txog kev nyuaj siab lossis kev txhawj, vim hais tias kuv ntseeg tias hnub no tej zaum peb txhua leej txhua tus kuj txhawj kuj nyuaj siab qhov me ntsis hais tias peb yuav tsav tsheb mus puas txog chaw thiab ntshe kev nplua mas txhawj tus ub tus no na. Qhov no txhais tau tias tej lub sij hawm zoo li no mas peb sawv daws yeej muaj kev nyuaj siab. Tab sis peb Hmoob lo lus nyuaj siab no peb muab siv dav dav heev. Ces thaum twg tus tib neeg muaj kev nyuaj siab loj loj los siv lo lus nyuaj siab, thaum twg tus tib neeg muaj kev nyuaj siab me me los yog siv lo lus nyuaj siab no ces cov tib neeg uas muaj kev nyuaj siab tiag tiag uas muaj tus mob nyuaj siab no ces lawv siv lo lus ntawd ces tej zaum peb kuj tsis nkag siab rau qhov peb xav hais tias lawv txoj kev nyuaj siab zoo ib yam li peb txoj xwb, vim peb lo lus ntawd peb muab siv dhau heev lawm. Rau qhov peb ua neej nyob mas peb yeej muaj kev nyuaj siab li hnub no uas los los snow yuav tsav tsheb, peb kuj txhawj txog tej yam zoo li no. Tiam sis peb kuj muaj kev nyuaj siab txog uas kev uas kawm ntaub kawm ntawv, peb yuav ua cas peb thiaj li xeem dhau, peb kuj muaj kev nyuaj siab txog peb tej me tub me nyuam, peb xav kom lawv lub neej zoo, peb kuj nyuaj siab txog peb niam peb txiv laus zuj zus lawm, peb kuj nyuaj siab txog peb tej hauj lwm lossis tej nyiaj peb khwv, tej zaum peb khwv tsis txaus los them peb tej nuj nqi. Mas peb nyuaj siab ntau ntau yam, ua neej nyob no tsis hais leej twg li peb yeej dhia tsis dhau txoj kev nyuaj siab. Tiam sis mas cov neeg uas muaj kev nyuaj siab tiag tiag es yog ntawm tus mob lawm no los lo lus lawv kuj siv tias lawv muaj kev nyuaj siab thiab. Ces thaum zoo li no ces peb cov uas muaj kev nyuaj siab tsis loj txaus ces peb xav hais tias lawv tej kev nyuaj siab zoo li peb txoj xwb no ces thaum lawv nroo hais tias lawv muaj kev nyuaj siab no ces peb kuj hais cov niag lus tsis txhawb zog hais tias, au, koj qhov niag kev nyuaj siab ko xwb, kuv li mas tseem loj tshaj koj li os. Lossis au, koj nyuaj siab li ko xwb, koj muab xav dhau lawm, txhob xav xav thiab mas, yus xav dhau yus thiaj nyuaj siab os. Lossis yus hais tias, au, koj nyuaj nyuaj siab li ko xwb, los wb mus ua si os, los wb mus si koj thiaj tsis nyuaj nyuaj siab, lossis los wb mus haus dej haus cawv, los wb mus lam hlwb os no ces tej yam no kuj yog yus txoj kev hlub, yus kuj xav tias yus hais txhawb lawv zog, tab sis mas tus neeg muaj kev nyuaj siab tob tob loj loj heev lawm, nws xav hais tias yus hais lus tsis txhawb lawv zog. Vim hais tias lawv ntseeg hais tias yog yus tsis tau muaj kev nyuaj siab li lawv lossis yus tsis tau taug lawv tus hneev taw no ces yus tsis paub hais tias lawv tej kev nyuaj siab ntawd nws loj npaum li cas. Es kuv kuj xav kom peb ras txog tej no thiab, kom peb paub hais tias thaum tus tib neeg muaj kev nyuaj siab tiag tiag los poob rau qhov uas tus mob nyuaj siab es tuaj ntsib peb cov thaj maum kho kev nyuaj siab lawm no ces txawm peb tsis siv cov lus tob tob los peb hais lo lus nyuaj siab xwb no los kom peb ho cuab pob ntseg mloog me ntsis hais tias lawv tej kev nyuaj siab ntawd yog li cas thiab kom peb ho try to taub lawv peb thiaj li paub txhawb lawv lub dag lub zog, kom peb tsis txhob ntaus nqi hais tias lawv qhov kev nyuaj siab zoo ib yam li peb qhov xwb, vim peb tsis taug lawv tus hneev taw, peb tsis rau lawv nkawm khau, peb tsis paub. Mas peb hais lus mas peb tsis zoo hais tias, o, kuv mas kuv ua lub neej lwj ntsuav lwj siab lwj ntsws lawm xwb, lossis peb tsis tias, o, kuv mas kawg puas siab puas ntsws lawm xwb os. Peb tsis lam tau lam siv cov lus ntawd, cov lus tob tob ntawd yog cov lus uas thaum tuaj cuag peb cov thaj maum nyuaj siab mas lawv mam li siv xwb. Tab sis tseeb tiag tej zaum lawv lub siab lub ntsws kuj lwj tag lawm, lawv kuj ua lub neej tsaus ntuj nti lawm, tab sis mas thaum lawv hais rau lwm leej lwm tus no ces lawv tsuas siv lo lus nyuaj siab xwb, kom peb mloog zoo zoo es peb thiaj paub txhawb lawv lub dag lub zog, peb thiaj li hais lus txhawb nqa lawv, hais lus los ntawm txoj kev hlub, hais lus los ntawm txoj kev zoo xwb. Vim yog peb tsis hais li ntawd no ces ntshe lawv haj yam qaug zog ntxiv mus xwb. Es kom peb paub hlub cov tib neeg muaj kev nyuaj siab thiab kom peb tsis txhob, Meskas tias peb tsis txhob invalidate lossis peb tsis txhob minimize lawv tej kev nyuaj siab vim peb tsis ua lub neej nrog lawv thiab peb tsis taug lawv tus hneev taw thiab peb lub siab lub ntsws tsis zoo li lawv lub siab lub ntsws. Es kuv tsuas hais ob peb lo lus luv luv li no xwb, a very short video xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab cov lus no thiab nws yuav pab nej lub neej yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib lwm niaj lwm zaus. Ua tsaug.